si escuchas ruidos en la mandíbula o sientes dolor. No te pierdas estos dos métodos que puedes probar hoy mismo. Coloca tu dedo aproximadamente a un dedo de distancia hacia adelante desde el centro de tu oreja. Mientras abres y cierras la boca, busca una zona ligeramente hundida, que empuje tu dedo hacia afuera. Desde ese punto, mueve el dedo otro grosor de dedo hacia adelante y palpa, hasta encontrar una zona que no esté dura, sino más bien suave al tacto. Una vez que hayas localizado esta área, coloca ambos dedos uno sobre otro y aplica una presión suave y constante durante 60 segundos. Ubica la línea dura del pómulo hueso cigomático que va desde el centro de la oreja hasta el costado de la nariz. Justo debajo de esta línea, traza una línea imaginaria en dirección vertical hasta la mandíbula. A lo largo de esta línea imaginaria, masajea bajando lentamente con dos dedos superpuestos, aplicando una presión suave. Si al repetir este movimiento sientes alivio en los síntomas, puedes realizar el mismo masaje cambiando la dirección en lugar de vertical. Hazlo de forma horizontal. Dale like y comparte para cuidar también a los que quieres.